Hatiku sakit apabila Melayu tak suka cakap Melayu. Hatiku berdesing apabila Melayu suka bercakap Inggeris melulu. Assalamualaikum Cikgu Suratman. Apa khabar Cikgu? Warahmatullahi wabarakatuh. Girang rasa tak terperi dapat jumpa Cikgu yang cukup prolifik. Aduh, biasa-biasa saja. Cikgu duduk di sini terkenang. Zaman persekolahan Cikgu 50 tahun yang lalu kan Cikgu? Benar-benar. Saya masuk ke sini tahun 1968, tamat 1971. Banyak sekali perubahannya, besar sekali perubahannya. Dulu sunyi, tidak seramai macam ini. Keadaan-keadaan berubah. Mahasiswa-mahasiswanya berubah. Dulu mahasiswanya adalah penuntut-penuntut Tionghoa yang belajar Mandarin. Dan saya masuk di sini, mula sekali melistadi ditubuhkan. Dan rombongan atau grup kami adalah grup yang pertama belajar di sini. Kenapa Cikgu menuntut di Universiti Nanyang dan bukan di NUS? Memang cita-cita saya dari mula. Tetapi ya maklum kami bekerja dan kalau mau belajar harus minta cuti. Tapi tiba-tiba seorang teman saya, Yosef Eng, dia mengajar di aliran Melayu, mengajar sains. Dan waktu kami berdua lulus A-level dan mampu atau boleh masuk ke universiti, saya tidak tahu dia telah mendaftarkan saya di Nanyang University ini. Jadi segala-galanya telah dibayar. Jadi Cikgu kumpulan pertama penuntut Malay Studies ya, pengajar Melayu di NTU ini. Dari sudut perkembangan intelektual pula, siapa di antara teman gaul Cikgu pada waktu itu? Kebanyakannya pelajar-pelajar yang lulus daripada Sang Nila Utama. Seperti Jufri Harun, Jantan Ahad, Aisyah, Fatimah. Mereka mengejar di sini untuk belajar Malay Studies. Umur saya ketika itu sudah 38 tahun. Bercampur dengan mahasiswa yang baru belasan, 17-18 tahun. Bayangkan. Ya, tapi takdir sudah menentukan begitu, maka saya teruskan. Cikgu dari Tanjung Malim langsung ke NTU. Jadi bagaimana di NTU ini meninggalkan kesan bagi Cikgu? Sebelum itu, saya belajar di Tanjung Malim, Maktab Sultan di Tanjung Malim, itu sudah ada imbasan akrab dengan sastra Melayu. Tapi belum ada cita-cita untuk menjadi penulis. Dan setelah lulus, kira-kira dari Tanjung Malim tahun 54, barulah merupakan keinginan saya untuk menjadi penulis itu ada. Jadi bila di sini bertambah-tambah kuat apabila ilmu pengetahuan yang diberikan, yang dicurahkan oleh pensyarah-pensyarah tentang bahasa dan sastra dan perkembangan sastra waktu itu menimbulkan momentum untuk terus mendekat dengan sastra Melayu. Cikgu diberi julukan lelaki Melayu terakhir Singapura. Sebenarnya suatu julukan yang main-main saja dari teman saya penulis Allahyarham Muhammad Latif Muhammad. Dan biasanya saya menyatakan dia lelaki Melayu terakhir dan dia pula mengatakan saya lelaki Melayu terakhir. Kita sering bergurau tentang keadaan-keadaan bahasa, sastra
dan menyangkut tentang diri kita sebagai penulis. Begitulah mulanya. Apa yang membentuk jiwa dan juga intelek cikgu sehingga menjadi sastrawan unggul ini, cikgu? Sebagai seorang, kalau boleh disebut sebagai penulis, sebagai pencinta bahasa, maka saya menganggap bahasa dan sastra itu adalah suatu yang saya sangat sanjung, sangat saya muliakan. Maka dengan itu bahwa saya akan terus mengangkat dimanapun peluang, dimanapun juga saya berada. Adakah cikgu menganggap bahawa di Singapura ini sekarang sudah semakin ketandusan sastrawan di sini? Keadaan di Singapura ini makin sulit untuk kita lihat, untuk kita dapat orang-orang yang sayang kepada bahasa dan sastranya. Jadi kalau kurang orangnya, maka dengan sendirinya kurang untuk orang yang akan mencebur ke dalam lapangan itu. Dan ini yang selalu menjadi perhatian saya dan teman-teman penulis. Bahwa bagaimana caranya kita harus mengekalkan orang Melayu Singapura kasih kepada bahasa Melayunya. Dan dari situ akan timbul dan lahir sastra Melayunya. Apa yang membuat cikgu tidak tidur lena berkenaan perihal bahasa dan juga sastra Melayu di Singapura ini, cikgu? Utamanya sekarang ini, apabila kalau kita lihat survei yang dikeluarkan oleh pemerintah berakhir tahun 2020, 65% suatu jumlah yang paling tinggi. Orang-orang Melayu sudah tidak menggunakan bahasa mereka sendiri untuk berdialog, untuk menyampaikan sesuatu di rumah tangga mereka. Jadi kalau bahasa tidak digunakan, maka dengan sendirinya sastra akan hilang. Karena bahasa itu ibarat transport atau kendaraan. Bahasa itu akan mengangkat sastra kemana-mana. Cikgu telah pun menyebut bahawa sekitar 65% saja penutur bahasa Melayu sekarang. Jadi adakah ini menunjukkan bahawa orang Melayu kita seperti menganggap bahawa bahasa Melayu itu tidak lagi penting dalam kehidupan mereka? Tiada kuasa penyumbang. Saya teringat waktu saya menghadiri mewakili Kesatuan Guru Melayu Singapura dalam suatu persidangan internasional WCOTP, World Teachers Confederation Association di Berlin tahun 72 kalau tak salah saya. Kalau saya ingin bertembung dengan wakil dari Perancis, mereka seberapa boleh untuk tidak bertembung dengan kita. Mengapa? Kalau bertembung, mereka akan dapat atau harus berbicara dalam bahasa Inggris. Karena orang Singapura tidak boleh berbahasa dalam Perancis. Jadi seberapa boleh mereka mengelakkan. Jadi bagaimana jiwa mereka sayang kepada bahasanya. Mereka tidak suka kepada bahasa Inggris. Jadi itulah yang menyebabkan bagaimana kita sebagai orang Melayu di Singapura akan meninggalkan bahasanya. Bagaimana? Itu yang selalu terfikir di dalam pikiran saya. Allahu Akbar, bagaimana akan terjadi kalau Singapura tidak ada lagi bahasa Melayu? Itu yang jadi soalan. Kini kita ke Pasir Panjang. Apa kenangan yang menggamit memori bagi cikgu yang dibesarkan di sini, cikgu? Kenangan itu sukar sekali dilupakan. Masih terbayang-bayang di gambaran mata saya. Karena di sini tempat saya dilahirkan, di sini tempat saya membesar. Ini tempat saya pergi ke laut, memancing, menyondong, dan bermain-main dengan teman-teman. Dan sekarang ini laut sudah perbatannya makin sikit. Tempat kita duduk ini sekarang ini laut dulunya. Dan sekarang adalah tempat kita duduk. Ini gambaran-gambaran yang sangat
mengingat peribahasa Melayu, tempat jatuh lagi dikenang, inikan lagi ke tempat bermain. Tidak akan dapat dilupakan. Cikgu dahulu jalan kaki ke sekolah beribu batu ya cikgu? Iya. Untuk mengumpul duit pada masa yang sama juga jahit baju untuk perbelanjaan sekolah cikgu. Di sinilah tempat saya menjahit lubang butang kerana di sini ada kamp tentera India. Di situ ada seorang Melayu yang namanya Yunus menjadi tukang jahit yang mengambil saya untuk menjahit lubang butang. Satu lubang butang siap 5 sen. Satu hari kadang-kadang saya dapat 10. Cikgu merupakan satu-satunya pelajar Melayu yang dapat melanjutkan pengajian ya cikgu? Saya tidak tahu mengapa ya, ibu bapa di kawasan saya, termasuk ibu bapa saya juga tidak berminat mengantar anak-anaknya belajar ke sekolah. Entah bagaimana saya teringat, saya ingin belajar, saya ingin meneruskan pelajaran saya. Ini waktu itu kebetulan Indonesia melawan Belanda untuk mengusir Belanda daripada menjajah mereka. Kebetulan di kampung kami ada seorang Jawa, Romuso waktu itu. Dia berkata bahwa apapun juga yang kita harus buat, mesti ada ilmu pengetahuan. Jadi disitulah barangkali yang menyebabkan saya ya, kenapa saya tidak meneruskan pelajaran. Dan di Pasir Panjang ini juga merupakan tempat di mana cikgu menjadi guru pelatih, iaitu di Sekolah Rendah Pasir Panjang. Ya, waktu saya mengajar di Sekolah Menengah Pasir Panjang, saya terpikir bahwa apakah mampu saya mengajar mereka. Sedang kebolehan saya, tingkat waktu saya belajar di Tanjung Malim itu hanya setakat darjah rendah. Tapi sekarang mengajar menengah 1. Ilmunya tentu terbatas. Tetapi karena ingin sekolah Melayu pertama menengah aliran Melayu itu ada, jadi kami mengikut. Penggunaan bahasa Melayu semakin tidak digunakan di rumah. Orang-orang Melayu, khususnya para belia, seolah-olah canggung untuk berbahasa Melayu. Jadi adakah ini perlu perubahan dari segi cara mengajar bahasa Melayu itu, cikgu? Cara mengajar mungkin satu daripada aspek-aspek. Tetapi kesedaran pada jiwa orang Melayu itu sendiri yang harus dibina, yang harus dikekalkan. Suatu hal yang mungkin kita tidak sedar bahwa apabila kita tidak menggunakan bahasa Melayu, apakah nanti di Singapura ini ada suatu golongan rakyat yang keturunan Melayu, keturunan Cina dan keturunan India adalah Singaporean dan mereka ngomong atau berbicara dalam bahasa Inggris total. Bahasa ibunda mereka Mandarin, Tamil dan Melayu sudah tidak ada. Itu satu kerugian besar bagi rakyat Singapura. Bercakap pula tentang pengaruh bahasa Inggeris menggunakan perkataan-perkataan Inggeris. Adakah ini cara yang baik, cikgu, untuk mendekati golongan muda supaya lebih mudah menggunakan bahasa Melayu itu? Ya, itu satu dari caranya untuk menarik mereka, untuk tidak memberatkan mereka. Dan apabila bahasa Inggris atau bahasa apapun masuk ke dalam bahasa Melayu itu bukan baru, dari sejak dulu lagi. Misalnya perkataan basikal, radio itu bukan perkataan Melayu. Akan tetapi kalau kita bercampur atau mencampur adukkan satu bahasa dengan bahasa yang lain, itu akan merosakkan. Perkataan-perkataan Inggris misalnya improvisasi boleh. Itu boleh kita gunakan, kita terima. Mengayakan, menambahkan dan menggerakkan bahasa. Tetapi ingat bahwa kita Melayu, kita harus menggunakan warisan kita. Tidakkah Anda sayang membuang warisan begitu saja? Di mana peranan bahasa jika mahu membantu kepintaran budaya ataupun cultural intelligence, cikgu? Ya, aspek budaya itu adalah 6 aspek. Dari segi bagaimana kita belajar, bagaimana kita berkesenian. Misalnya kalau seorang yang cenderung dengan seni tari, kalau dalam tarian Mainang bilangnya dicampur dengan gerak rentak, waltz atau lain sebagainya, itu sudah rosak. Jadi sesuatu yang asli untuk dikekalkan harus dikekalkan. Begitu juga tentang bahasa. Jadi sejauh mana kepintaran budaya ini ataupun cultural intelligence ini penting ya dalam pembangunan masyarakat berbilang majmuk di Singapura ini? Di Singapura ya, kita berinteraksi dengan Cina, dengan Tamil, mungkin dengan orang-orang lain. Kita
mengambil dari dia, dia mengambil dari kita. Suatu bancuan yang agak baik sekali. Suatu hal misalnya dalam budaya Cina, dalam budaya Tamil yang tidak ada dalam bahasa Melayu. Kita ambil perkataan-perkataan itu dan kita masukkan ke dalam bahasa Melayu. Dan dari segi itu boleh memainkan peranan untuk mengayakan bahasa. Selain asas 50 ya cikgu, kita juga ada badan-badan lain yang memperjuangkan bahasa Melayu seperti Perkemas, NEC dan sebagainya. Adakah perlu kerjasama untuk menaik tarafkan lagi sastra Melayu di Singapura ini cikgu? Segala aktiviti itu adalah menolong, menggalakkan penulis-penulis Melayu, Cina dan Tamil untuk menggerakkan karya. Dan satu hal yang saya kira kerjasama yang paling afdal, yang paling kuat, yang belum dijalankan, Asas 50, Majlis Bahasa, NSC, National Book Development Council, mencari sesuatu hasil daripada empat bahasa tadi yang baik, lalu diterjemahkan dalam bahasa Inggris dan kemudian dicetak, diterbitkan di London atau di mana-mana negara Eropah. Kemudian cari pelobi untuk diserahkan kepada penilai-penilai anugerah Nobel Prize. Dari segi kerjasama, adakah cikgu rasa perlu mungkin sokongan daripada masyarakat kurang membeli bahan-bahan buku-buku dalam bahasa Melayu? Itu satu hal yang selalu saya omong, selalu saya kata. Kalau kita menulis, kalau saya menulis ya, tidak ada pembacanya. Saya beri contoh, 2 tahun yang lalu saya menerbitkan 2 buku baru. Satu kumpulan puisi yang saya namakan Aku Bukan Malaikat. Dan satu lagi kumpulan esei Mengapa Saya Menulis. Saya sebarkan dalam Facebook. Ya. Tetapi yang hanya menjawab mau membeli buku itu 2 orang. Inilah masalah yang paling sukar yang dihadapi oleh saya, penulis-penulis lain. Kita tulis tapi tidak ada yang membeli, tidak ada yang membaca. Kenapa orang Melayu tak suka baca? Ya? Mengapa? Aku sedih apabila Melayu tak suka membaca. Buku puisi, buku cerpen Melayu berlambak serak. Dari segi kumpulan cerpen barangkali ada 7 atau 8. Kemudian puisi ada 7 atau 6. Kemudian novel ada 7 atau 8 juga. Kemudian esei. Jadi kalau impunkan semua barangkali ini separuh aja lah. Ada lagi yang saya tak bawa. Yang ini yang kemarin menerima Singapore Prize Award. Mengasah kalam tahun ya, 22. Ini buku pertama cikgu? Ya, buku pertama ini saya waktu itu menjadi ketua satu asas 50. Itu jam belum ada banyak orang menulis. Cikgu sedang menghasilkan satu memoir dan juga novel. Memoir ini saya gambarkan daripada mula saya bersekolah rendah ya, sampailah saya pergi ke Tanjung Malim, sampai saya menjadi guru, sampai mengajar, berumah tangga dengan arwah isteri saya Cikgu Saira di belakang mati. Kemudian beliau meninggal, kesedihan itu amat betul-betul mengancam diri saya. Kemudian dalam masa 9 tahun saya membujang. Saya kebetulan waktu itu saya menjadi pengurusi Darussalam. Pukul 8 pagi saya pergi kubur arwahnya, kemudian saya pergi ke masjid. Jadi keadaan-keadaan itu rupa-rupanya menimbulkan hasil-hasil yang baik. Keadaan isteri saya meninggal menyebabkan saya berfikir. Jadi keadaan selalu menjadikan kita membentuk diri kita. Memang kurang sekali budaya membaca di kalangan Melayu. Saya sering kalau tidak ada kerja, saya pergi ke library, sama ada di National Library sini atau di Bulan atau di mana-mana cawangan. Saya duduk kadang-kadang setengah jam, kadang-kadang 1 jam. Dalam waktu itu
Saya lihat kalau 20 orang masuk, 20 orang Cina masuk, 1 atau 2 orang Melayu. Kita ingat ayat Al-Quran yang turun ya, ayat Al-Iqra' 5 itu, bacalah. Saya selalu pikir, kenapa orang Melayu tidak menjadi kuat pembaca? Mengapa? Itu satu hal yang selalu saya pikirkan. Agar budaya terus dipacu. Adiklah sayang. Sempena Bulan Bahasa, pelbagai kegiatan bahasa dan juga budaya Melayu diadakan di merata Singapura. Adakah kegiatan seperti Bulan Bahasa yang diadakan setiap tahun ini memadai? Ada 2. Satu, boleh dan bagus. Menyedarkan orang-orang yang tidak sedar bahawa bahasa Melayu masih ada, sastra Melayu masih ada. Akan tetapi di sebaliknya itu, bagaimana kita sebagai penganjur, bagaimana kita sebagai rakyat Singapura, kalau dalam bulan bahasa kita cakap bahasa Melayu, tapi selepas kita balik, kita bicara dengan isteri keluarga kita bercakap dalam bahasa Inggeris. Mereka menggalakkan anak-anak harus baca buku Melayu, harus bercakap dengan menggunakan bahasa Melayu. Tapi kalau pemimpin-pemimpin kita, sama ada pemimpin politik atau pemimpin akar umbi atau pemimpin masjid, kalau mereka tidak menggunakan bahasa Melayu itu adalah satu macam ibarat kalau menjirus air di daun keladi. Bagaimana pula masa depan sastra Melayu di Singapura buat 20 tahun akan datang, Cikgu? Saya sedih kalau dengar macam itu bagaimana. Saya tak terbayangkan. Saya mungkin tidak akan sampai 20 tahun lagi umur saya ya. Tetapi saya terkenang bagaimana keadaan akan berlaku. Kita tengok sekarang ini. Sekarang ini saja orang sudah 65% di rumah tidak menggunakan bahasa Melayu. Dan buku tadi saya katakan hanya 2 orang guru yang membeli. Barangkali yang membeli buku-buku sastra itu penulis sendiri. Tapi berapa banyak penulis Singapura? Barangkali 50 orang. Jadi kalau satu buku, ditulis 50 saja buku. Padahal kita terbitkan kadang-kadang sampai 100, kadang 200. Jadi bila nak habis buku itu? Ini masalahnya. Masalah yang cukup rumit. Kalau kita sendiri tidak membeli, kalau kita sendiri tidak membaca, siapa lagi? Akhir sekali, Cikgu Suratman. Adakah bahasa Melayu di Singapura ini satu hari akan pupus nanti? Kita lihat bahasa Latin sudah tidak ada, bahasa Sanskerta tidak ada. Kerana apa? Kerana tidak lagi digunakan oleh penutur-penutur bahasa itu. Saya mendapat tahu bahasa-bahasa di Afrika ya sudah banyak yang hapus. Saya teringat Profesor George Quinn dari Universiti Australia. Dia mengatakan bahwa memang bahasa-bahasa tempatan akan kurang sebab dilanggar oleh bahasa perdagangan iaitu bahasa Inggris. Sekarang 20-20 menjadi 60%. 20 tahun lagi, 10 tahun lagi tingkatannya akan lebih teruk. Tapi dari sekaranglah haruslah sedar. Gunakan bahasa Melayu. Bahasa Melayu bahasa kita. Baiklah, terima kasih Cikgu Suratman, sastrawan unggul yang cukup kami segani dan ternyata memang lelaki Melayu terakhir di Singapura ini. Kerana sudi bersama dengan kami. Terima kasih dalam rancangan kembali. Detik Personality Terima kali kasih ini. kembali. Ayuh kita bergambar, Cikgu.